Jongsi nangkechijok un choklo pu amekar abang ke, kopuma anong kepaklarji aphan le nangbor-idun do. Laso dak thak anong lo jongsi kevanji amekar le pute, dak Kiling arong abang ke thur nangkok. Thur nangkok. To, tangte ako rat atum ningje noi boycott ma. Lasi alam abang ke kalang. Boycott ya sitame lake. Sitame ke boycott ji pulo tangte ningkan kethom di ke boycott chot. Tonte dia. Kai din pilo lake. Ke boycott ji pute ningkan kep ningkan krepho koi bak bak gitu. Pen rong isi aphan nangchipu nangji, nangkedamdet abang te nang suri pho ba. Oi, la-an vek nangji. Laso abang nangji. La.